Ada. Udah kutuang satu. Nggak ada kayaknya. Nggak ada. Tanya Intan. Soalnya sore itu kan ada orang beli. Mana tahu dari dia yang tuang. Ada dia sore bikin teh manis dingin. Intan.